Damdamag ni Berto. Programa pakidanunan dilipas kasama kinibugod kayo alumar. Idintero paginian ken unay di balasyo tao. Damdamag ni Berto. Pakaidasaran diri damag winupas pasamak. Diri sumbat diri agtuturay kariri issues. Ken karikagong diri umili. Damdamag ni Berto. Awisan na ka tapno makipartisipar. Agtimek tayo kakailan. Tapno amuan ti publiko. Ti husto akalikagong tayo. Awan malabsan. Amin ket may payan ti gundaway itinay tayo programa. Damdamag ni Berto. Rangtay ti publiko adumanon kariri masiknan. Damdamag ni Berto. Aldawa po iti Biyernes 21 ti mabilang iti bulan ti Hulyo 2023 at ito na po ti programa Damdamag ni Berto. Dari po ti pagamyo ni Robert Berto de la Cruz iti Technical Control ni SK Chairman Maki Paulino Agustin. Dari insagana mi apo nga intay trataren hindi man pagsasaritaan nga damdamag nga mumi apo nga pakasiknan tay amin sa apada king kangrunan na panginformar tay maimpormaran tay amin gagiyem kay kabsat ya ti Pilipinas apo na igit kanut parang bambante na di posible nga iraraot ti China iri pagilyan nga Taiwan segon iti Defense Secretary Gibu Chudoro gagiyem sabali pa nga damag manipod apo iti Office of the Defense Secretary kaslikagom ti Defense Chief nga maamuan ti nagbalin niya nga saritaan dati Presidente Rodrigo Duterte ken ni Chinese President Xi Jinping no dito ketrumbeng kadi apo nga pagdanagan ti pagilyantay nga Pilipinas gagiyem ken kakabsat ya adu di kita rimwar nga madumit digiti mangibaga nga awan ti nasalungasing iri pan naki dialogue ti dati nga presidente iri biyang ti presidente apo ijay China gagiyem ken kakabsat di sabali pa nga damag nga income to idanong kada kayo performance rating ni Presidente Marcos gigiyem kakabsat bimaba iti 60% gagiyem ken kakabsat para dito second quarter titawen 2023 Bagyo Egay wenno dito tropical depression Egay posible agbalin nga nananay nga bagyo gagiyem ken kakabsat okay iti dito gundaway idikal man po na pagsasaritaan tayo dito pa nakapagbalin nga santo ti maysa nga tagasarat ni Ninya Ruiz Corpus anak gayam isuna apo ti dati nga mayura ni Apo Corazon Ruiz Abad gagiyem ken kakabsat so iti dito gundaway may kantay apo iti tsansa nga makainuman ni Father Melchor Palomares ti Vice Presidents gigiyem kabsat ag nanay di Vice Presidents ken isu tinapusgan para iti daytoy nga banag kakabsat kay gigiyem apo na imbag nga aldaw mo Dios ti agnina iti paay mo nga oras iti programa tayo Damdamag ni Berto welcome iti programa Damdamag ni Berto apo Melchor Palomares di na mabalin informar tayo ana di kitay proseso para iti daytoy nga mabalin nga panagbalin nga santo ti maysa nga taga Ilocos Norte, especially dito sa Sarat, Apo Palomares. Thank you, Robert. Kasangwanan ti amin alakat kablaon tayo nga iti nagitay followers iti Damdamag ni Berto. Well, pagkasiknan dito cause of canonization para kani Ninya aket as of now awan pa dati let's say development nga development in terms nga may irugin dati cause of canonization. Although dati preliminaries na, dito itatan iti rugrugi iti diocese iti Lawag. Tayo pa nagbalin nga santo, ano pa nakaiproklamar dati may isang candidate Robert yet saan nakaskarina. In short, han nga masansan nga saan nga mapasama kita pagbiit nga tawen adu digiti nagbalin nga santo nga naguray iti sumagmamano nga talaga nga talan kasangwanan nga inaprubaran wenno kasangwanan nga improklamar iti simbaan. Okay. So ana digitay patchen ti biyangyo apo nga kangrunaan nya mabalin nya mang qualify kenininya para iti panagbalin ng santo. Tay kinasing pet ni Ninya, may isa dito, of course. Kasi ti pagkapasan pa met ti tao, kaya na niya inararamit mo dito rabaw ti daga bayot iti panagbiag tayo, panagdalias at dito rabaw ti daga.
that would make us qualify. Of course, the grace of God, the grasya na po Diyos, no kaasin na po Diyos. Tigito iti mamagasanto iti may nga tao. Malasin siguro no dati martyr, of course, nintayam iti bagim, like kani Richie iti Jesuit, iti mangisursuro iso na Cambodia, kasi may sa dito pa nga Pilipino nga candidate, rinamakan na di Granadang inbato iti may sangat tao diyan digiti umbong digiti uping tas pa iso na iti natay and he died martyr kun adanok. So with that I get maipagnamet iti cause of canonization. Nimet niya according ka digiti pamilya na everything aramiden na idikat kuna na God first. God first, kasangwanan nga mga God first. Before nga mapan school, kasangwanan nga take the exam, God first. So, dito adang, dito moto ni niya ba iti panagbiag na dito raw, bauti daga. At dakan kuha na dito sense of God, na unig, na pamati da dakan kuha na. So, dito yung panagbiag na tayo nga ubing inosente, na dalos ti puso na dito pamati tayo meta. So, po ng at nga may pagnatadalite cause of her canonization, beatification. Okay. Apo, ada ka dito background investigation, especially naganak, kanininya. No, ano dito kasla kang runaan niya nang motivate keng kuana. No, pay ubing pay. Kasi yun yung parang napaka-imposible. Yung 13 years old nga aramidin ti kakasjayan na apo, ano dito kasla naduktalan nyo. No, apay, kasdi launa yan ti get kuno kauneg. Ti pamati na. Apo. I always believe Robert, grasya na po Diyos. Muna dito, grasya na po Diyos. At the same time, the inspiration coming from her own family, that ay makita ng example, not necessarily lang itibukod ng pamilya, but tao iti aglawlaw na. Naimulag and kuan nga ti patid ti luwalo luwalo so gapo nga nagbibiyag nga muna ti aga luwalo iso na pa iti kunatay mamang na ni attorney Abadket dumagas na pa dito Carmel. So naggalos nga talaga ti panunod ng very extraordinary in terms of practicing her faith sa anak kas karigiti dumang ubing na makita tayo dito dumang ubing tataket especially this time ket sa balit inclinations no paggugusto di kito being more on that siguro panagayayam, panag-computer, panag-Facebook, although kadigiti nga tiyempo 1993 ket saan mo pa kasjaya ngem what I'm telling is that may pagpag na itata may rugrugi hopefully iso ti magtet inspiration karigiti dumang ubing ni gayam nagsingsing pag agbaling kamat nga santa gayam naman nagluwalo kag baling kamat gayam nga santo wenno santa. So hopefully dito ti mairiing nga may sa kadigiti rumbeng nga maabsorb nga values digiti agtutubo kadigiti nga tiyempo. Okay. So amin nga requirements para iti pan naka-ikonsiderar na tapno mapaboran, maaprubaran nga kasanto na isubmitir amin na po na ited aminen na iti biyang ti Roma dijay nga mang-qualify kanininya. Actually, awan pa iti na i-submitir. Tawan mo tayo nga ro dati official nga pan nagpa-irugi. Ti preliminaries na iti na irugi laeng Robert, umuna dati pa naka-secure DJ remains ni Nina. So it's no longer under the care of the family but it's already under the care of the church because that is part of the requirements. Kaditi preliminary, may kaduwa masapol nga ti dayos sa blawag, may sunit ti mangi dalan, no mangi pagna, masapol nga palubusan, deti diocese nga nagkatayan na, which is napasamak detan, at then deti pamalubos iti Vatican, babenmet lang iti panangkanuno, deti obispo iti Novaliches, ni Bishop Robigaa. So, in short, at then deti paper, diti dayos ti lawag, nga detayo iti mangi pagna, no mangi trabaho, kadeti cause of her canonization. And may sapay, dedi napasamak na rod last week nga ni Apo Bispo in presenter na iti
Catholic Bishop Conference of the Philippines, ito abagat nga CBCP, nga isuda ket aprobaran da DJ opening for the cause of the canonization. So napasamak amin digito yan, tiya sumarulo nga move ket mangala iti nihil obstat. Nihil obstat, dito English na dito no kwa Robert ket nothing hinders na awan itilaped. Awan tilaped iti pan nakairugina ket daytoy masapol nga mangited iti certificate nga nihil obstat ti Vatican. DJ iti ururayan tayo and the moment nga magulod dagitoy, then that will be the beginning iti investigation. Derigiti na pasama kan nga milagro, we have to document. Then we will submit again ijay Vatican. Iya estado na no damagon nyo anyang ruden nga state yan ni ninya ita. Well, we call her servant of God. Servant of God. Kasi no may elevate today, when no maitalun today to, isunto ti awag tayo iti blessed ninya kasi yan pati pangawag ken kuanan no maitalo from the servant of God. Then no adan to pwede kiti tumaod manen nga milagro as a blessed ma-investigate manen ma-validate then that will only be called Saint Ninya. So na unday basit nga proseso dito but with the grace of God dito ket nakem na apo Dios saan met nga nakabaybayag although adamet nga talaga digiti may daldalan tatati panagsanto ng medyo na unday basitan nga panawen kinapalabas. Okay. So digiti na ibagbaga nga activities na kasla kuma pa nagiwarwaras ka digiti paglualwan Biblia kada sabsabali pa nga religious materials ada ka digiti maaramid nga pan nakakonfirmar dito babaen ka digiti tattao nga nakakita kada dito nga activities ni ninya edi sukit si bibiyag pay apo. Yeah, gitan to tinapateg nga ma-validate kasi dito tatati muna nga ni-presenta. Tadigiti nga minket umunan nga naggapgapan na matla ang Robert, of course, family, at the same time, kay teachers na dito MMSU, so that nagtaudan na digito. Plus, other teachers nga naggapgapan na iji Metro Manila. So, adan digito kakastoy nga information, nga nagtaod nga mismo, kadigiti nakapulapol ni Ninya. Walagsi dati kinagaget ng agliwalo nga mismo jo baleda of which jemet parents kan ti familia na ti mga test. Okay, so even in the school, di kita na ibagbaga nga aktibidad na, apo, father, uray ti eskwela, aramidin na ti kakasjay, father. Yes, aramidin na ta, siguro, dito akit panangipatapatakla ang Mat Robert, ninya ketubing pay, naduktalan nga da sakit ti puso na, that's why, saan nga di makyal nga athletic, so more on very pangawag di ko man wala nga naulimek ngam saan active not very active in the church in the school so with that akit managluwalo manakigayem managluwalo manakigayem kadi giti pada ng uping digiti iti imo nang testamento when digiti nadakamaten digiti teachers na diti MMSU. Okay, Apo. Okay, Apo, maraming salamat. Amo kadupay di kita aguro-uray nga trabaho nyo, mainay giti dito. So, thank you very much Father Melchor, tinted mo agundaway. Malaksin no dapat di kita kahit mo nga ipadanon tapno mas malawlawagan na dito agdingdingay kagbuibuya ka dito iti dito nga uldaway para iti dito nga ganwat kani Ninya Ruiz Abad. Go ahead, Apo. Yes, ti pa nagsanto ket na kemet na po Diyos, grasya pa na po Diyos. Amin tayo mabalintay met nga agsanto. Dito yung mapaspasama kita nga panakairugurugi na should give us an inspiration. Sana damat dati kung mapanunot kan tarigage tayo nga ay kahit kumamat agbalinto nga santo agsingsing po tak tumameta. So malagsi Japan nagtarigagay buyugan iti kararag. Dati pa nagkararag tayo nga tumaod kuma digitid adupay nga let's say datlag ano adu nga milagro nga babenti pa nang ibabet ni ninya. Dahil giti ti kasapulan tayo tata no agbalagi o nagtuloy dito yung cause of canonization. And of course, thirdly, babente iti nga biyag ti may isang ubing
Of course, it is our pride nga Ilocano, but more than the pride, that ay agserbi nga pagulidan ng tayo kuma. Yeah? First, naragsak tayo, yung adada nga tangan naragsak pa niya, nung makita na meta, ngarikiti inararambit na kaya't masursuro met, titunggal Ilocano, tunggal ubing kas pagarigan, tadig ubing nga rin so dati, when makarelate for sure, digit ubing kan ko ana, ta ubing nga rin nga pimusay. And the grace of God is so abundant, masapul lang iti panag tultuloy tayo met nga agsingsing petap no magunod tayo met kasi nga grasya. Thank you very much, Robert, again. Maraming salamat din na Apo. Okay. So di Apo ni Father Melchor Palomares, manipod iti Bishop Residence gigiyim kabsat. Okay. Pagsasaritaan tayo dito gigiyim ken kabsat amuyo, idadak pa lang iti radyo, nagbalina ka po nga beat reporter ti Municipality of Sarat. Mayura idi ni Apo Mayura Corazon Ruiz Abad, Abogada Abad, gigiyim kabsat nga mother pala itong sininya. Kit na may saka po ka rin makaipaniknek nga naigit ti ni Apo former Mayor Abad iti biyang ti relihiyon. Before nga kasi ada digiti time di mapanag di balay ag interview or ada saan di opisina na before nga umentra Apo no rumwar di balay ag sign of the cross. Before entering the office of the mayor, ag sign of the cross. Ada dito imahe na po iti balayda. Makikita kidi gagiyim keng kaamsat. Nga kasjay. Talagang makitam di taimtim nga panag sign of the cross ni former mayor Corazon Abad. Gagiyim keng kaamsat. Kung kuntakik nga ron digiti friends ko nga nagserbi keng kwa nagserbi under iti liderato na jakmet makontak idan gagiyim keng kabsat tipa bayag tipa newen nya di kam nagkikita. Okay, sublianan tayo dito po kalpasan di giti palagip ngem kasangwanan na agyaman tayo kadi sumaganad. Thank you very much Dr. Alan Taylan, manipod iti St. Camillus de Lelis General Hospital, number 121 St. Flores Street, Lawag City. Nadarikrik na inyo Apo di Baguio, kahit yun nagpakonsultar iti doktor, mapan iti doktor mapagtalkan, Dr. Alan Taylan. Thank you very much, TMT Construction Company. Masarangan na po dito di 48A, Kabungaan North, Lawag City, Lauden, Ticabeza Elementary School. Amin nga construction assistance nga kasapulan nyo, gagayim kakamsat, manipod pa nakaplano, aging nga malpas ti kayat yung patakdiren, agserbi ka na kayo asipupud no, ti TMT Construction Company, babayan ti panangidaulo, ti agtagi kwa, nga ni Honorable Pastor Telwin Tapawan, kami nga po ti konseho, ti Ili, ti Marcus. Thank you very much, Pugad Lawin, Carvas Air Conditioning Service Center, iti Balintawak Street, Lawag City, likod ti Kapitolyo Provincial. Adanda po ka rin kakalaing aircon technicians, tapnornusen da ti problema ti aircon ti logan nyo. Ti Pugad Lawin, Carvas Air Conditioning Service Center, ket kukwa imatmatunan ni Engineer Neil Jose, masarakan detoy, iti Balintawak Street, Lawag City. Pag-iwanan tayo ni Ma'am Elis Tamayo, iti Barangay 16, Bacara, Ilocos Norte. Ni Mr. Onofre Durupan, iti Wayanay, Hawaii. Welcome home, Kasinsin. Onofre Durupan, nakabakasyon na po. Ni Ma'am Lani Corpus, manipod iti Xiamen, China. Ni Mr. Elvis Panabang, ken Mrs. Mercy Panabang, manipod iti Pearl City, Hawaii. Ni Honorable Sangguniang Bayan Member Joey Soriano, iti Bangi, Ilocos Norte. Daytoyen tinor-oray di regisem kaditi daan na lugan wenno di mauawagan iti vintage car. Naglukaten ti DRT Auto Restoration manipod iti multi-awarded nga tagikwa ani Mr. Danilo Torres. Dito nga ramiden dati pa nakaisubli ti husto alang ati lugan nyo manipod kawen nga rimwarti modelo na. Eksperto di kalidad nga trabaho manipod kalid empleyado. Malaksit iti data, ijaya na pa iti panakatarimaan ng iti modelo alugan nyo itinayin kalintigan na presyo. DRT Auto Restoration, manipod iti kadaanan, aging ganin iti kabarwanan na modelo, inda atensyonan. Ngarod kakailan, mapantayon iti DRT Auto Restoration. Kukwakin matmatunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat iti kangatuan nga pamadayaw iti kaudyan nga MIAS 2022, Wenno Manila International Auto Show. Masarakan ti DRT Auto Restoration, iti Biak na Baduy Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration.
Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo ay concern ko, siguradang mapapaung ka sa sarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crisping King Galitos Yempo. Ang aming juicy-licious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Nais mo bang magsimula ng sariling negosyo? King Galitos Lechon Manok ang para sa'yo. Mura na at abot kaya pa. Sa daming variants, pwede mo nang pagpilian. Meron silang higit 20 branches sa buong Luzon at parating na sa Visayas at Mindanao. Franchise package is only 350,000 installment promo. Sarili mo na ang negosyo. Sa halagang 150,000, may negosyo ka nang masisimulan. King Galitos House of Franchise assist you the following: location assistant, grand opening, operation training, accounting and bookkeeping system, and a lot more. So what are you waiting for? Franchise now! JAMR Construction Supply. Naglukaten ti JAMR Construction Supply. Apakagatangan ka dagiti di kalidad. Yem nalakati presyo na kasapulan iti panagpatakder ka di balayo. When you anyaman napasdek. Alis tulay nga sa pulen ti JAMR Construction Supply. Ada deto iti Suba Road. Asidig ti mga to bridge. Di kay agpaudi iti panakagatang di kasapulan nyo. Kadagiti patakderyo. JAMR Construction Supply titurungin. Kenno kasapulan nyo ti opisina di kiti negosyo. Adaan da pa iti paupaan nga espasyo iti second floor ti JAMR Building. JAMR Construction Supply iti JAMR Building Suba Road pasit ti barangay 50 Butong di Siyudad Tiluwag. Asidig ti mga to bridge. Nalaka ngem di kalidad a materyales magatang iti JAMR Construction Supply. Blue House Beach Resort nadalo sa lugar a pagtitipunan ti pamilya ken papagayam. Nalawa di cottages adan pa ti shower rooms. Blue House mismo akalaya beach. Di kay agpangadwa gaputan na saya at ken manakigayem ti agtegikwa ken di agserbi ka na kayo. Umno a lugar pare ti dinto malipatan na parang titipon gaputa si degi di baybay. Bigat aldaw ken malem nakalukat ang mga kabudar ka na kayo ti Blue House Beach Resort. Masarakan iti barangay number 37 Kalayab Lawag City. Kukuha kinamat matunan kami Mr. and Mrs. Rexy Buyat. Blue House Beach Resort. Adan ti makaawis nga glawlaw. Intayon kakailian pare ti dito malipatan na panagraragsak iti Blue House Beach Resort. Pare reservation tumawag iti cellphone number 0963 000232. Blue House Beach Resort. Okay, tuloy. Programa tayo, Damdamag ni Berto. So, ganun pala. Ubing pay ni dati kandidato para ang agbalin nga santo, ninya Ruiz Abad, na diagnosen na po nga dan ti sakit ti puso. May sa siguro dito nga ng ano king kuana, ng motivate king kuana, agkarkararag, tapnon ti kasta ma-ispal, gagiyem ken kaamsat. May sa dito siguro kadayte kang runaan nga gagem ngem amuyo ano siya kamay sa kasla kakaiba talagang kakaiba gagiyem kakabsat di nga tawen na ori di adda sakit na kakabsat kay gagiyem ken di pan nakapanunot mo papagayam nga agdawat ka iti when agbalin ka nga kasla agbalin ka nga napudno iti pamati iti Dios may sa di apo nga kakaiba 13 years old, siguro 11, 10, ganun na po. Ngayon na halagayam nga iti balay, when arubayan po, ti pagtainganda, tinangar aramidan na, karito mga qualify keng kwa natata, nga agbalin nga santo, no dikit urepe ti eskwelaan. Kasi kuna ni Apo Palumares, ni Apo Padi,
Nyadan di kita nakasarsarita da nga nagbalin niya mangisursuro or nagmestruan na iti MMSU Laboratory High School nga talagang addan di kiti kakasdi apo nga inararamid na gagiyem ken kaabsat iti biyang ti pamati kakabsat ken gagiyem so nga dito apo di kiti mangi tundak ing kuana amuyo anyaman apo nga sekta ti relihiyon hanlang aga po ta kami nga ti RC Roman Catholic nga iso apo iti mangi mangi ano tata iti panagbali na santo ti maysa nga taga Sarat Ilocos Norte no pinayanak iti Manila nagtransfer da dita Sarat gagiyem ken kaabsat haan nya saan laeng apo nga DJ gaputa saan laeng iti Romano Katoliko no diket uray pay apo diti sabsabali nga sekta ti relihiyon kakabsat ken gagiyem ngano maistablisar ti pamati urean niya klase ti pamati gagiyem kaabsat Muslim ka man Kristiyano ka man Katoliko ka man Iglesia ni Cristo ka man Pentecost kadadami namin amo yun no maistablisar ti naiget nga pamati apo ti biyang ti relihiyon patcheck nga dito ti kang runaan na tulbek tapno maistablisar ti urnos linak kental na ket saanin na ag problema pa apo ti amo yung tilang problema no kwan no pasig tayo nga managtulnog mamati surot kadagiti bilin ti Dios gagiyem kamsat digiti la makaiturede na po nga mang lamang itipada na nga tao gagiyem ken kamsat maistablisar dakkel apo ti akem tinarayray nga pamati anyaman nga sekta ti relihiyon ti ayan mo tapno istablisaren na ti makungkuna nga urnos linak kental na iti kabukbukudan tayo nga lugar no di peket ti sibubukel apagilyan gagayem ken kamsat saan nya pagdidebat siya na po no anat ti relihiyon mo saan anat na kaikapengam ti pagdidebat siya ni ket jiki natibker di pamatim gagayem ken kamsat ket kas ko na ni Father Palumares no maistablisar digito nga gapwanan aramidan ni ninyaken isut mang qualify ken kuana agbalin nga santo agbalin nga modelo kadite ubing ngamin di ba ti pamati tata sabalin digiti agtutubo sabalin ti ugali digiti agtutubo gagiyem ken kamsat ngem no isut pagibasaran ket isut mabalin na pagtuladan agbalin pay siguro nga solusyon iri problema apo digiti naganak kaditi anak na adot na luluko 12-13 pelat tawen na agsikugen nga babae nga ubing 12-13 pelat tawen na kabalinan na nga serken tamay sa kabalayen agtakawen pumatayen gagiyem ken kabsat drug dependent so nga no adda digiti kakasjaya ket mabuyugan iti panangi dalan gagiyem kay kabsat tapno mayam ammo ti kakasjay apo kita inyo kita amin tayo kuna ni Father Palumares amin tayo mabalin tayo agbalin nga santo agsingsing pet tay lagit di ken aramiden tayo ti umno ket sapay gumapot agbalay kita saan lang nga dayaw para iti ila Sarat no diket dayaw tay amin nga Ilocano gagiyem kay kabsat no naan-anay ton nga agbalin nga santo ti maysa nga kaprobinsyaan tayo nga ni Niña Ruiz Abad. No kalikagom mo ti makagatang kariri di kalidad. Imported nga arwaten para lalaki ken babae pakiramanan di ubing ken nagtutubo. Daytoy titurungem. Melinda's Fashion Boutique. Magatang ditoy digit imported nga RTWs kaski pantalon para lalaki ken babae. Shorts, t-shirts ken blouses. Adu pay pagpilian nga gowns digit babae kastamet ten digit ladies sandals ken sapatos. Adanda pay kariri cosmetic products, ore jewelries ken bags. Melinda's Fashion Boutique. Nangato ti kalidad digiti lako da, ngem na ing kalintigan ti presyo da. Melinda's Fashion Boutique, masarakan ti JMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City. Melinda's Fashion Boutique, imported nga arwaten para kingka kenti so amin. Melinda's Fashion Boutique, the home of high quality RTWs. Melinda's Fashion Boutique, second floor, JMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City. Sawa ka na ba
sa pare-parehas na lasa ng lechon manok dito sa King Galitos. Kung saan ang panlasa mo ay concern ko, siguradang mapapaung ka sa sarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos Lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crisping King Galitos Yempo. Ang aming delicious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Level up your Lechon Manok experience. Introducing King Galitos Lechon Manok Hot and Spicy. Nuot sa ihaw sarap, marinated with natural herbs and spices, mapaparize ka sa sarap. Tara, ayain ang buong tropa, si ate at si kuya, at ang buong pamilya. Halika na tikman ang pulutan ng bayan. King Galitos Lechon Manok lang yan. Okay, talupulugit may sa minutos kalpasan, te oras tayong alas 12. Thank you very much kay ni Dr. Alan Taylan, ti St. Camillus de Lelis General Hospital, number 121 J. Flores Street, Lawag City. Nadarikrik na inyo apo di Bagio, mapan kayo agpakonsultar iti doktor, mapan iti doktor nga mapagtalkan, Dr. Alan Taylan, St. Camillus de Lelis General Hospital, number 121 J. Flores Street, Lawag City. Thank you very much, iti Pugad Lawin, Carbas Air Conditioning Service Center, nga masarakan, iti Balintawag Street, ti Sudad Tiluag, likod ti Kapitolyo Provincial. Adaan ka rin agkakalaing nga aircon technician, staff norlusen dati problema ti aircon tilugan nyo. Anyaman nga klase apo tilugan na gagayem ken kabsat. Ti Pugad Lawin, Carbas Air Conditioning Service Center, iti Balintawag Street, Lawag City, kukwa kirimat matunan ni Engineer Neil Jose. Thank you very much si TMT Construction Company nga masarakan ni barangay number 48-A, Kabungaan North, Lawag City, Lauden laeng apo ti Cabeza Elementary School. Amin nga construction assistance nga kasapulan nyo, manipod pa nakaplano, aging nga malpas ti kahit yung patakdiren na pasdek, agserbi ka na kayo asipugudno, ti TMT Construction Company, babayin ti panangimaton ni Honorable Pastor Telwin Tapawan, kami nga po di konseho, ti Ili, ti Marcus. Agyaman tayo pa, iti biyang ni Ma'am Elis Tamayo, manipod iti Barangay 16, Bacara, Ilocos Norte. Thank you very much, Mike. And ni Mr. Onofre Durupan, manipod iti Wayanay, Hawaii. Ni Ma'am Lani Corpus, iti Xiamen, China. Ni Mr. Elvis Panabang and Mrs. Mercy Panabang, manipod iti Pearl City, Hawaii. Ken thank you very much kay ni Honorable Joey Soriano. Kami nga po iti Sangguniang Bayan, ijay Ili ti Banggi. Belated happy birthday, sir. Nagkasangay ni Apo Soriano idi Kalman na gagayem keng kaabsat. Okay, mapanti nga po iti sasaaden ti panawin. Nagbalinan nga may isang tropical depression, ti mabambantayan nga low pressure area, ida kindaya nga paset ti Pagilian, ida alasutso ida bigat, ida detingal daw ti Biyernes. Inawaganen ti Pag-asa, wenno ti Weather Bureau ti Pagilian nga Pilipinas, tinasao nga bagyo iti Bagyo Egay. Banag nga makikita nga mabalin nga agbayag iti Philippine Area of Responsibility ni Egay, iti Agarop, Makalawas. Napaot, gigihim kay kabsat within 1 week nga agbayag po iti biyang ti Pagilian tayo. Naudi nga nakita, tinasao nga saan na siya panawin, siya magasot 50 kilometros daya iti southeastern Luzon na iti alas 3 iti parbangon segon iti Pag-asa. Manamnamang agtalined deti nga weather disturbance iti oneg ti 5 to 6 days gagiyem kay kamsat posible pa nga pumigsa dito kas-severe tropical storm when may isang bagyo dumanon to iti aldaw ti Lunes wenno Martes. Sanmet nga ni Weather Bureau nga mabalin nga maibayog ti tropical cyclone wind signals into no aldaw ti Domingo. Gagiyem kamsat. Duang nga senaryo ti makikita nga posible nga mapasamak iti dito nga sigon iti State Weather Bureau
iti agdama no sidinno nga mabalin nga sumalpok detoy babaen iti direksyon na nga mapan ijay Japan. Agtultuloy met nga may monitor ti mabalin niya pa nagbaliw ti direksyon when no movements ti nasaong bagyo. Nupay kasta awan ti direkta nga epekto ti low pressure area iti agdama iti southwest monsoon wenno abagat ngem ininot detoy nga mabalin nga mangitunday iti panagtudo iti southern Luzon ken western Visayas iti daytoy nga aldaw. Ayun so di apo dapat gid diri ko nada nga posible kanong landfall ni Bagyo Egay iti northern Luzon gigiyem ken kamsat di apo di kitay rumrumar nga rakurak manipod apo iti biyang ti pag-asa gagiyem ken kamsat deti tropical depression deti dating low pressure area southern Luzon ti nangem ada kiti forecast nga mabalin nga landfall iti northern Luzon kakabsat ken gagiyem deti nga Bagyo Egay gagiyem keng kapsat amuyo medyo dito mangibaga saan samet nga agtudon no saan nga agbagyo dito kakasjay apo nga maibagbaga babaen ka digitay agup obserbar ket orisyak kasjay met ti maobserbarak awan tudon no awan bagyo kakabsat ken gagiyem iso nga mabalin pagyamanan tayo tidakesan no agbalin met nga severe ti napigsa unayen super typhoon nga kunadan kakabsat ken gigiyem nga mabalin na po nga mangitunda detan iti adumanen nga perdisyon de la bagyo dudungen no pay saan unay nga nagbalin na pigsat epekto na kada tayo adda digitay lugar nga talaga nga dinuprak na gagayem ken kakabsat ket ditoy apo nga adu digitay nagbalin nga biktima kakabsat ken gagayem. JAMR Construction Supply. Naglukaten ti JAMR Construction Supply. Apakagatangan ka dagiti di kalidad, gem nalakati presyo na kasapulan iti panagpatakder ka di balayo when you anyaman na pasdek. Alis tulay nga sa pulen ti JAMR Construction Supply. Ada deto iti Subarod, asilig ti mga to bridge. Di kay agpaudi iti panakagatang di kasapulan nyo kadagiti patakderyo. JAMR Construction Supply titurungen. Kenno kasapulan nyo ti opisina digiti negosyo, adaan da pa iti paupaan nga espasyo iti second floor ti JAMR Building. JAMR Construction Supply iti JAMR Building, Subarod, pasit ti barangay 50 Butong, di Siyudad Tiluwag. Asinig ti mga to bridge. Nalaka, ngem di kalidad a materyales, magatang iti JAMR Construction Supply. Blue House Beach Resort, nadalo sa lugar a pagtitipunan ti pamilya ken papagayam, nalawa digiti cottages, adan pa ti shower rooms, Blue House mismo akalaya beach, di kayag pangadwa, gaputan na sayaat ken manakigayem kag tegikwa, ken di nagserbi ka na kayo, umno a lugar, pare ti dinto palipatan na parang titipon, gaputa si degi di baybay, bigat aldaw ken malem, nakalukat ang mga komudar ka na kayo, ti Blue House Beach Resort, masarakan iti barangay number 37, Kalayab, Lawag City, kukuha kinamat matunan da Mr. and Mrs. Rexy Buyat, Blue House Beach Resort, adaan ti makaawis nga glawlaw. Intayon kakailian, pare ti dito malipatan na panagraragsak iti Blue House Beach Resort. Para iti reservation, tumawag iti cellphone number 0963 000282. Blue House Beach Resort. Padaanan ti sabalin tupay, anarag sa kaprumo, ken pangabakan, karirag kakadakkel pa premyo nga maidanong ka na kayo, babayan ti Blue House Beach Resort, iti barangay 37, Kalayab, Lawag City. Okay, tuloy-tuloy. Talupulugit siya na minuto sa puti na palabas. Kalpasan, ti oras tayo nga alas 12. Ini programa tayo Damdamag ni Berto. Ini kalman, nakainuman tayo po ni abogado Ray Gurgunyo. May isang practicing lawyer nga nakabase po ijay Bacolod City.
manipo na po kaniti Torrecampo Gorgonio Law Office gigiyem kay kabsat iti syudad ti Bacolod may naiga po ti issue ti International Criminal Court dito pagilyan ti nga Pilipinas no adda jurisdiction daw wenno awan may saka iti rumor apo ket dito kalikagom ni Senator Bato de la Rosa Ronald de la Rosa nga isu ti PNP chief bayat ti administrasyon ni dating presidente Rodrigo Roa Duterte nga isu apo digiti nakaaramidan digiti makukwestiyonaran nga programa or kampanya kontra iti illegal na droga nga ibilang nga po ti ICC nga pinulpulo ribo digiti natay gapu pailay nga po iti operasyon ti illegal na droga babayan ka digiti apo nga kaming tinailya na pulisya. May isa ka digiti apela ni De La Rosa isu ti saan kumanga parang bigbig when parang bigbig ni BBM ni Presidente Marcos nagbalin nga desisyon na ti International Criminal Court nga nang ibasura kada ito'y apela nga maisardengen deta nga investigasyon gaputo saan may nagbebe at gobyerno nga nang investigar kada kitay napasama ka po nga pamapatay when nagbalin na biktima iti biyang ti operasyon ti illegal nga droga. Ita po pinaburanan ti Presidente Ferdinand Marcos Jr. ti panagikaten nga may pinsan ti Pilipinas ti International Criminal Court dahito ikat kalpasan ti panakaibasura ti apela ti pagilyan tapno saan na maluktan pa when maituloy ti investigasyon iti war on drugs kuna ni Solicitor General ken dating Department of Justice Secretary Menardo Guevara nga ti musyon ti Pilipinas iti Appeals Chamber ti International Criminal Court ti kaudyanen wenno maudin nga koneksyon ti pagilyan tayo ken tinasao nga organisasyon sigon ken ni Secretary Menardo Guevara ti dating Justice Secretary gigiyeng kabsat nga ita ket Solicitor General I have discussed this matter personally with PBBM and we have agreed that our appeal to the ICC Appeals Chamber is the end of our engagement with the ICC. Di apo ti balikas ni Guevara. Nayuray laeng nga talaga ti inuray laeng ti gobyerno ti panakaiparwar ti desisyon babaen iti International Criminal Court sa dinno nga dandanipay nangabak ti apela ti pagilyan babaen iti butos nga 3-2 gagihim kay kamsat imunan nga kinuna ti Justice Secretary Crispin Remulla nga ti panakaisardeng ti bueno panagsardeng ti Pilipinas iti panaki-koordinar na iti ICC ket may pitpeteng detoy nga saan nga naikan o saan na may ikan titulong wenno peteng detoy nga saan na may ikan titulong iti investigador ti ICC gapu di desisyon ti ICC agtultuloy met ti ICC prosecutor iti aramiden da nga investigasyon iti panakapapatay ti rinibribong individual gapu iti war on drugs iti panawen ti dating Presidente Rodrigo Duterte ken ni dating PNP chief nga itang ket Senador Ronald Bato de la Rosa saan met nga nainawat ti ICC ti argumento nga awan ti jurisdiction ti ICC dito Pilipinas inpeteng da nga umiso ti panangipaayda iti panangipaayda iti prosecutor iti umisong aramiden para iti mandato ngem para ken Presidente Marcos awanen jurisdiksyon ti ICC wenno permanent court dito pagilyan tay nga Pilipinas ayun so hamet nga DJ nadamag ko kini abogado Gorgonio dato what if no saan nga ikante importansya ti presidente ti desisyon ti ICC wenno di mabani na paning serbida iti warrant of arrest konak ket kuna ni Apo Gorgonio idi kalman posible nga sumango iti sanksyon ti presidente babaen iti community organization wenno United Nations di Apo ti nagbalin nga sungbat na gagayem ken kamsat so kitain tayo no di kitay sumaruno Apo nga rumwar after dito nga panang tuldoy ken panang punton ni Apo Presidente Marcos nga awanen Apo iti agbalin nga jurisdiksyon wenno relasyon ti pagilyan nga Pilipinas iti International Criminal Court gigiyem ken kaamsat papagayam nida. Okay, may sa Apo ni Apo Bato de la Rosa ni Apo dating Presidente Rodrigo Duterte akit nagkatawalaeng gagiyem kaamsat ni Apo Bato de la Rosa kinarit na pa iti ICC nga sige arestarin da kung may nakaarestarin dito takitaik no natin mapasamak yun yung ni Apo
dapat kita ng baga, especially Apo Crispin Remulla, ti Department of Justice, nga nuwen ken mabalin saan pa lang agbibiyahe. Dati nga Presidente Duterte, ken ni Senator Bato de la Rosa, kada kita nasyon, rumari ti Pagilian, ket mapang kada kita nasyon, nga di gito'y ket nakipinirma, kada ito'y katulagan iti Rome Statute, nga dito Apo tinakabuklan ti ICC, gagiyem keng kamsat. Sa bali pa nga senador, weno pada senador ni De La Rosa, tinangted iti pamagbagana, ken ginuna ni Senator Francis Tolentino ken ni Senator Ronald Bato de la Rosa nga chill lang, relax. Iti dati maramid nga drug war probe babent International Criminal Court kay iti dating administrasyon ni dati Presidente Rodrigo Duterte. Ni Tolentino ti agtakder nga legal counsel ni De La Rosa no sa dinno nga ti senador ket may bilang ti senador ket may bilang kadagiti maimbestigar iti sasangoda iti ICC segnan ti drug war killings iti panawen nga paragturay ni Duterte. Saan met nga kasapulan nga agpanik ti senador gaputa uray anyang investigasyon nga aramiden ti ICC awan met ti jurisdiction da dito Pagilian niya Pilipinas parang kay yun yung ni Apo Presidente Marcos. Ang kalintigan pa ni Tolentino nga uray majority rule tinang reject wenno nang ibasura ti apela ti Pagilian saan met nga unanimous decision mangipakita nga nabingay ti posisyon ti pangukuman wenno ti ICC iti dua nga adda digiti duang Kim Manunong idinto nga saan met nga magna ti investigasyon na aglalalo saan met nga makastrek dito Pagilian ti ICC. Inayon tagpampadaylinteg nga base iti adan dita iti makungkunang panganib no anyaman na po ngem awan ti maiserbing awan to bres labang ken ni senator ken kasama ti dati nga presidente isu nga kasapulan nya madaan ti peace of mind wenno agrelax dito ken liklikan da ti mabalin nga mapasama ka agagiyem ka sata aging mabalin ket liklikan da ti biyang ti ICC. Ito yung advice na wag bumiyahe kadagitay nasyones nga nakipinirma apo iti Rome Statute seknan apo iti International Criminal Court gagayem ken kaabsat. Daytoyen tinururay di regisem kanididaan na lugan wenno di mauawagan iti vintage car. Naglukaten ti DRT Auto Restoration manipo di multi-awarded nga tagikwa ani Mr. Danilo Torres. Dito nga aramiden dati panakaisubli ti husto alang ati lugan nyo manipod kawen nga rimwarti modelo na. Eksperto di kalidad nga trabaho manipod ka di empleyado. Malaksi ti data ijaya na pa iti panakatarimaan iti modelo ang lugan nyo iti na yung kalintigan na presyo. DRT Auto Restoration maniko diti kadaanan aging ganit iti kabarwanan na modelo inda atensyonan. Narod ka kailan mapantayon iti DRT Auto Restoration. Kukwakin matmatunan ni Mr. Danilo Torres dinangyalat iti kangatuan nga pamadayaw iti kaudyan nga MIAS 2022 wenno Manila International Auto Show. Masarakan ti DRT Auto Restoration iti Biak na Baduy Street, Barangay No. 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Ito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo ay concern ko, siguradang kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crispy King Galitos Yempo. Ang aming juicy-licious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus.
Enjoy your meal! Nais mo bang magsimula ng sariling negosyo? King Galitos Lechon Manok ang para sa'yo. Mura na at abot kaya pa. Sa daming variants, pwede mo nang pagpilian. Meron silang higit 20 branches sa buong Luzon at parating na sa Visayas at Mindanao. Franchise package is only 350,000 installment promo. Sarili mo na ang negosyo. Sa halagang 150,000, may negosyo ka nang masisimulan. King Galitos House of Franchise assist you the following: location assistant, grand opening, operation training, accounting and bookkeeping system, and a lot more. So what are you waiting for? Franchise now! Okay, tuloy-tuloy. Tindi pa nagpipinadamag. Mapantay mitapit ti Office of the Defense Secretary. Amo yun no defense no kunatayo ket adadta ri advance information no ana digiti mabalin nya pagdanagan ti seguridad ti pagilian. Gagiyem ken kaabsat uri digitay mabalin na po nga panaggugubat ti sabsabali nga pagilian nya mabali namang itunda iti pakaseknan ti maysa nga estado nga kas ti pagilian na Pilipinas kakabsat ken gigiyem adadati nagbali na rakurak ni Defense Secretary Gilbert Teodoro nga kalikagom na nga maamuan nga umuna no anya digiti na pagsaritaan da dating nga Presidente Rodrigo Duterte ken ni Chinese President Xi Jinping tapnon ti kasta maadal digitoy nurumbeng nga wenno rumbe wenno maibaga nga adda ti diti pakasiknan wenno pagdanagan gagiyem ken kamsat tirakurak ti defense chief ket kagiddan ti panagmeeting wenno panagsarita da Duterte ken ni Xi in State Gate House iti Beijing, China iti napalabas nga Lunes daytoy ket iti baet ti aktibidad ti Chinese vessel iti West Philippine Sea malagi piyo po nga the Rimwarity Survey nga 75% kadagiti Pilipino ti makagura iti China gabu ti issue ti West Philippine Sea 75% met kada tayo nga Pilipino ti agkalikagom nga maestudyar mapapigsapay ti alyansa ti pagilian tayo ken ti Estados Unidos gagiyem ken kamsat inayon ti sekretaryo nga namnamaen na nga interes ti Pilipinas ti adadda nga pinanunot ti dating nga presidente ini panakipagkita na ini presidente ti China. Imunan niya kinunan ni Xi ken ni Duterte nga mangnamnama detoy nga itultuloy wenno ituloy ti dating nga presidente digiti napapateg nga papel na para iti napintas nga kooperasyon ti nagbetan ti China ken Pilipinas. Kinunapay ni Xi nga idi panawen nga adda iti takem na ti Pilipinas ni kas presidente ni Duterte determinado dito nga mga rabid kadagiti strategic decision tapno mapapintas ti relasyon ti nagbetan ti China gagiyem kamsat ken ti Pilipinas tapnon ti kastakit maipan di ugali nga responsable para kadagiti umili ken iti pakasaritaan ti pagilian gigiyem kamsat iti biyang met ti agdamang administrasyon Marcos kinuna ni Presidente Bongbong Marcos nga amuna nga iti papan ni Duterte di China ket inawat na tapnon ti kasta adda ti baro nga linya ti komunikasyon iti nagbetan nagbetan ti Pilipinas ken ti China tapnon masulbar ti issue ti issue iti West Philippine Sea. So di jemet apo ti parte ni Marcos kinunapay ti Presidente Marcos nga mapasigurado na nga ipaset wenno in paay ni Duterte iti paset ti gobyerno ti Pilipinas kas di panangidetalye ken kuana panakidetalye ken kuana iti panakisarita ni Chinese President nga ni Xi Jinping no kasano nga makaapekto detoy iti pagilian nga Pilipinas. Idi kalma na di report nga ti NEDA gagiyem ken kamsat in bagana digitay saan nga natungpal nga kari iti pagilian nga China iti pagilian tay nga Pilipinas bayat apo iti takem ni Presidente
gagiyem kabsat Rodrigo Duterte iti pagilian tayo nga Pilipinas adadya. Okay, madamdama po sublianan tayo ito detoy papagayam kalpasan dito. No kalikagom mo ti makagatang kariti di kalidad. Imported nga arwaten para lalaki ken babae pakiramanan ti girubing ken nagtutubo. Daytoy titurungem. Melinda's Fashion Boutique. Magatang ditoy digit imported nga RTWs kas ti pantalon para lalaki ken babae. Shorts, t-shirts ken blouses. Adu pay pagpilian nga gowns digit babae kas tameten digit ladies sandals ken sapatos. Adanda pay kariti cosmetic products or jewelries ken bags. Melinda's Fashion Boutique. Nangati ti kalidad di kiti lako da, ngem na yung kalintigan ti presyo da. Melinda's Fashion Boutique, masarakan ti JMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City. Melinda's Fashion Boutique, imported nga arwaten para kingka kentiso amin. Melinda's Fashion Boutique, the home of high-quality RTWs. Melinda's Fashion Boutique, second floor, JMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City. Adtoy ni Engineer Neil Jose, tapno ni Suro na kadatayo, no kasano ang mamantener ti aircon ti lugan. Di kwati napintas nga pinangikwati lugan ket dapat nga dadaya rina di aircon da. Like for example, nagpa-service tatangal daw, i-required ko ngamin ti once every 18 months nga pinakadalos DJ system di aircon di lugan no Mang Robert DJ aircon di balay pa ket 6 months ket hampay nga umakakarisuna iso nga dapat nga agpa-service da iti once every 18 months no Mang Robert. As namin lang DJ pinag-change oil lugan. DJ makita DJ filter dryer na no narugitan masukatan tapnon kas tama preventaran DJ pinaka-perdi DJ compressor no Mang Robert naglalo ket nakanginginat compressor tatan. Iso ti pinaka-puso no Mang Robert. No tao ko may isut puso isut agi pump ti blood nga i-circulate na iti bagiti tao. Kasi met DJ nga DJ compressor iso met ti mangi-pump ka DJ refrigerant tapon kasta ag-condense iso na then ag-mist ko igenta evaporator na iso yung pinaglamiis na Mang Robert ketno barado at agbarado ka DJ nga system aglalo ka DJ filter nga kung nakaisuti filter kagigiti rugit DJ air conditioning system ket ada tendency na nga ag high blood iso na maperdi DJ puso ti tao maperdi met DJ compressor no Mang Robert. Okay, dapat nabati 3 minutos kasangwanan ti oras yung alauna. Idikal man, adadetin parwarti National Economic Development Authority or NEDA gagiyem kayong kabsat nga saan niya natungpal gagiyem kayong kabsat nga kariti China bayat ti Duterte administration saan na nga natungpal dito inrakurak ti National Economic and Development Authority when NEDA diri saan niya naaramid ti pagilya na China nga karina nga punduan na ang sumagmano infrastructure projects iti Metro Manila ken Mindanao. Gabi dito kalikagom ti NEDA nga lukatan ti ruangan detoy para iti panagpuunan tapnon ti kasta ket isuda ti mangituloy ti sa proyekto nga imunan niya inkarida nga punduanda iti pagilyan nga Pilipinas. Sigon ken ni NEDA Secretary Arsenio M. Balisacan nga imunan niya inkariti China iti $100.06 billion nga pundo para iti maysa nga railways projects tinasa nga lugar nga detoy ket kaibatugan ti 57.82 billion pesos kas inisyal nga maaramat para iti Mindanao Railway Project. Ti Mindanao Railway Project ket isu iti kadadakilan nga proyekto iti masama naparabas nga Duterte administration ti babaen ti infrasektor ngem saan nga natungpal detoy segong kini Balisacan kalikagom na makita ti giti sabsabali pay wenno makita di sabsabali pay nga investors nga adan ti potensyal para iti detoy nga proyekto kagiddanen detoy apo di giti proyekto nga digitoy ket binaybayanen wenno binaliwalan ti
ti China at tapnon ti kasta maipatungpal metlaeng kaditi masungsungad nga aldaw. Mabali na po nga mamulukatan pa iti pagilyan, ti interes tapnon makumpleto ti nasaong proyekto. Tinugadan dito, saan met nga in yetchipera ti sekretaryo, ti posibilidad nga may tuloy ti saan nga natuloy nga saritaan ti nagbetan ti Pilipinas ken China basta makita lakit di ti commitment ti nasao nga pagilyan. Ayun agagayim kay kamsat. Iti lang Office of the Defense Secretary pakasekdan ti China sipsiputan ti Defense Department ti mabalin nga iraraot kano apo ti China iti pagilyan at Taiwan. Yun yung mga latest kakabsat ken kikiyem. Okay, awanin na po tinabati pa yung oras dito yung aldaw para iti programa tayo Damdamag ni Berto. Dito na po iti pagayam ni Robert Berto de la Cruz. Iti technical control ni SK Chairman Maki Paulino Agustin. Iba timin tinatali na ay nga malem ti biyernes papagayam. Agyaman kam tingkay panagdingig ken panagbuya. Damdamag ni Berto. Programa pakidanunan dilipas kasama kinibugod kayo alubar. Kinintero paginian ken unay di balasyo tao. Damdamag ni Berto. Pakaidasaran diri damag winupas pasamak. Diri sumbat diri agtuturay kadiri issues. Ken kalikagong diri umili. Damdamag ni Berto. Awisan na ka tapno makipartisipar. Agtimek tayo kakailian. Tapno maamuan ti publiko. Ti husto akalikagong tayo. Awan malabsan. Amin ket may payan ti gundaway itineto yung programa. Damdamag ni Berto. Rangtay ti publiko adumanon kadiri masiknan. Damdamag ni Berto. Kakailian na to ni Dr. Chester Ponyo, ENT Doctor, tapno mga ipaay kadikiti kang runaan nga tips para di pa ng salwad tilapayag. Dahil dito ay tapno mangited iti tips no kasano nga tagibenen tayo dito lapayag tayo. So basically talo nga tips ti ited ko. Yung muna ket day panangliklit tayo iti napipigsa nga uni. Kaputa ti napipigsa nga uni isu ti most common kagawan nga rason no apay nga agsulod dito lapayag tayo. No saan tayo met nga kabalinan nga maliklikan ket sapay kumata kan tayo ti proteksyon dito lapayag tayo. Babae ti panagusar iti earplugs may sulbong ditoy. Bueno tay earmuff nga mangkalog iti sibukel nga lapayag tayo. May kadua ket liklikan nga sukit-sukitan tayo ti unig ti lapayag tayo. Katuan kada tayo siguro ket agususar tayo iti cotton buds kada digitay pala-pala kutkut sarita hairpin ket daduma pay nga banag. Ngem dagitoy kumaket liklikan at adda mga dakes no masukit-sukit iti lapayag tayo. Isu nga ti kapintasan nga panagdarus ti lapayag ket ditoy laeng ruar ti lapayag ti tayo dalusan. Mabalin nga punasan tayo ti labakara, walya, panyo, pero na anyaman anadalus alupod. Ti maudi nga tip ket iti inkay kuma panagpa-check up ti lapayag yu oray maminsan wenno mamindua iti maysa nga tawen tapno no masirip ken ma-check up tay ear nose throat specialist yu tay lapayag tayo ket no adda tinasken nga madalusan wenno nasken nga aramiden na ket aramiden na daytoy ken may kolektar di daytoy ket saan yu kuma ibaybayag wenno itantantan ting kayo panagpa-check up no addaman ti sabali nga malit na natay lapayag yu panagsakit man daytoy wenno panagkapsot ti panagdingnig na ket dagusen tayo nga mapanipakita iti espesyalista tapno no dakdakkel met latay namnaman na nga magasan daytoy. So dagitoy ti talo nga tips nga mai-share ko ada kayo kung kasano nga tagibenen daytoy lapayag tayo. Tumulong para iti pa nakasalbar ti biyag. Pambalagip nga danon kada kayo babayan ti ENR Online ken ti Philippine Red Cross. Wait, nagpintas la unay nga ikaadwan ket
agbalin nga parte kada ito nga advokasya ti panagdonar ti dara. Amo tayo nga iti dara ket maysa kada kiti kakaimportansyaan nga fluids wenno necessity iti maysa nga tao. We cannot provide blood without blood donors as they say. So, haan tayo nga mabuteng nga agdonar ti dara kasi iti panagdonar ti dara ket maysa nga banag nga makatulong tayo iti sabali nga tao. Ket ti agdonar ti dara apo mangted detoy iti self fulfillment as they say or sense of self pride. Kasi ammo tayo nga ti panagdonar ti dara ket biag ngamin ti katumpas na. Hala nga maysa nga biag it can save up to 4 lives, imagine. There are also personal benefits nga no agdonar ka ti dara ket personally, tabagbagi tayo, ano digiti advantage na kasi no agdundunar tayo ti dara apo, we can be sure nga mas napimpintas ti anayas ti bagi tayo. Donating blood can be a way to prevent from getting all those illnesses, especially tayo kunada cardiovascular illnesses related. So napintas ti agdonar apo iti dara maamuan tayo pay ala haan met amin ket naikan ti bagi nga nasalunat ta haan nagpapada ti bagi tayo ngam no agdonar tayo di dara ket it's also a way of having us health check up. Makunan to tayo doktor nga digitoy tina-find outan iwasan tayo basit ti kastoy no maminsan kastoy. So napintas ta the way tayo nga maamuan tayo iti kondisyon ti bagi tayo. Maamuan tayo pay apo iti blood type tayo. Okay. So very important that donating blood is also way of knowing yourself. Tinapalabas. Namulit ti agdama bawen tinapalabas sa mangsangal ti masakbayan. Day dinapalabas na nakaibinggasan da balegi ken pan nakapaay. Anangasot ken liday ket naibuyog sa innek. Ana magarubos na paitalulwa. Ngemkas nakaparswaan ti lubong. Umbaas tinagtangi pasipnget ni Rabi. Tumpar anaraar ni barungag sapatap no umungar baru anamnama. Namnama asubad ni napait anapalabas. Ket may buwang de isem ken garakgak. Kagiddan ti panaglunit ti naunig ken nasa masugat. Tinapalabas. Kablawan na kayo, itinagasat nga malem ti Biyernes 21 ti mabilang iti bulan ti Hulyo 2023. May danon maning ka na kayo ti programa Tinapalabas. Robert de la Cruz. Kadwara iti technical control ni SK Chairman Maki Paulino Agustin. Tapno hintay tuloy nga ibasa ti surat nga nakaipalaunan tinapalabas iti biag kinayat ni pagayam tayo Eden. Itultuloy, di pa nakaibasa dahil surat ni pagayam tayo Eden, agyaman tayo karit sumaganad. Pagyamanan tayo na Honorable Sangguniang Bayan Member
Joey Soriano, iti iling Bangi, Ilocos Norte. Thank you very much, Mr. Elvis Panabang and Mrs. Mercy Panabang, maniburi di Pearl City, Hawaii. Agyaman tayo pa'y ken ni Lani Corpus, iti Xiamen, China. Ni Mr. Onofre Durupan, maniburi di Wayanay, Hawaii. Ni Ma'am Elis Tamayo, iti Barangay 16, Bacara, Ilocos Norte. Thank you very much, iti Wenno Pugad Lawin, Carvas Air Conditioning Service Center, nga masarakan, iti Balintawak Street, ti Siyudad Tilawag, gadaan ka rin tinalaling nga aircon technician, tapno ornusen da, ti problema ti aircon ti lugan nyo. Anyaman na klase, ti lugan dito ipapagayam. Ti Pugad Lawin, Carvas Air Conditioning Service Center, iti Balintawak Street, Lawag City, kukuha kinimat matunan ni Engineer Neil Jose. Thank you very much, di TMT Construction Company, di Barangay 48A, Kabungaan North, Lawag City, Lauden, ti Cabeza Elementary School. Amin nga construction assistance nga kasapulan nyo, manipod pa nakaplano, aging nga malpas, ti kayo patakdiren. Agserbi ka na kayo asipugod no, ti TMT Construction Company, babayan ti panangidaulo, panangimaton ti agtagikwa, ni Honorable Pastor Telwin Tapawan, na kaming ti konseho, ti Ili, ti Marcos. Pagyawanan tayo pa ni Dr. Alan Taylan, iti St. Camillus de Lelis General Hospital, iti number 121, Zay Flores Street, Lawag City. Nadariklik na inyo iti bagiyo, kaya't yung ikonsultar iti doktor, mapan, iti doktor ang mapagtalkan, Dr. Alan Taylan, iti St. Camillus de Lelis General Hospital, number 121, Zay Flores Street, Lawag City. JAMR Construction Supply. Naglukaten ti JAMR Construction Supply. Apakagatangan ka dagiti di kalidad, yem nalakati presyo na kasapulan, iti panagpatakder ka di balayo, when you anyaman napasdek. Alis tulay nga sa pulen ti JAMR Construction Supply. Ada deto iti Suba Road, asirig ti mga to bridge. Di kay agpaudi, iti panakagatang di kasapulan nyo, kadagiti patakderyo. JAMR Construction Supply titurungen. Kenno kasapulan nyo ti opisina, digiti negosyo, adaan da pa iti paupaan nga espasyo iti second floor ti JAMR Building. JAMR Construction Supply iti JAMR Building, Suba Road, paset ti Barangay 50 Butong, di Siyudad Tilawag. Asirig ti mga to bridge, nalaka ngem di kalidad a materyales, magatang iti JAMR Construction Supply. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo ay concern ko, siguradang kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crispy King Galitos Yempo. Ang aming juicelicious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Level up your Lechon Manok experience. Introducing King Galitos Lechon Manok Hot and Spicy. Nukot sa ihaw sarap, marinated with natural herbs and spices, mapaperize ka sa sarap. Tara, ayain ang buong tropa, si ate at si kuya, at ang buong pamilya. Halika na tikman ang pulutan ng bayan. King Galitos Lechon Manok lang yan. Dedi surat nga nakay palaunan tinapalabas ni biyag kinayat ni pagayam tayo
Eden. Nagtuloy ti panaglabas ti aldaw, Manong Robert. Nadanon ti panaglukat ti klase. Sumreka ko ni di ti sekundarya, pagayam ko. Ngamadda ti nagbalin nga problema iti nagbabaitan mi kaditi dua kakabsat ko. Nga damanong bili ken ni Manang Bing. Ngamin kalikagom ni Papa Ben, wano ni Papa, nga genrulak iti pagbasaan ni wano pagadalan ni Manang Bing. Ni Manong Bili nga minidi kadadan iti kolegyo, second year college. E dinto ta, fourth year high school meten ni Manang Bing. E dinto nga siya ket sumreka kiti first year high school. Kalikagom ko kumanga, agenroll meten ni Eden, iti pagadalam Bing. Tapno di kas na, mamaminsanen ti panagatender ka ti meetings ken oray na ti servisyo. Nga mangitulnog ka na kayo. Sana balikin ni Billy ta adan ni kolehiyo. Kasla simged nga burbura ni Manang Bing. Idi mangeg na ti balikas ni Papa. Anya ti kayo sa uwin Papa. Umaymet agenroll deto yung identity. Pribadong eskwela nga pagadalak. Apay, anya ti dakes na. Kabalinakmet kabayadan no. Mano ti matrikula ti masapol na iti pagadalan niya pagadadalam. Ang Papa, saan na mabalin? Saan ko lakit di kayat nga? Maamuan di kiti kapatadak di kiti schoolmates ko pakiramanan di kiti mangisursuro nga adda kabsat ko nga ti inanak ket maysa nga dati akatulong tayo. Nasda awak ngem nasaktana, Manong Robert. Anyalakit din ti kaibatugan ti maysa nga nagtao di ti nakurapay nga babae. No payagpada kami ti lalaki nga ama, Manong Robert. Simungbat ni Papa ket kastoy ti barikas na. Saysaya atem ti panagsarsaritam, Bing. Otnugem man ti amin na daram. Lapsutem man ti lalat mo. Saan mo nga mailinged? Wenno saan mo nga maibaga? Nga saan mo akabsat? Neden. Ngamin ket nagtaod kanya. Kaslamit ken ka. Nagtaod ka kanya. Daraken lasag mo tinaggapwa. Wenno daraken lasag ko tinaggapwam. Ket ti daraken lasag mo, daraken lasag ko met. Kastamet ni Eden. Balikas ni Papa. Ngem talaga nga saan umanamong ken arig na agikis ni Manang Bing, ididay di nga balikas ni Papa. Dito'y kabsat nga simmong bata ni Lula Soledad. Saan mo nga minaibabain ti anak mo, Ben? Amanganta, maperdi ti konsentrasyon na iti panagadal. No, adda ti kabsat na nga aggapo iti basura, nga kapulapul na iti nasawa pagadalan. Amumet nga ti pagadalan, ket puro babaknang, ken nagtao di ti lihiti mo a pamilya, dagiti kaadalan na. Saan mo nga may bagat ti kasta, Mama? Ado dagiti nang balkot ti kinatao dagiti tao. Nga dayta ti jak kayat kumaampasamak ka dagiti anak ko. Ken saan kay kumagbalin nga konsentidor. Ipaayo kumakanyak ti wayawaya tapnon ti kasta desisyunak no anya ti maaramid ka dagiti anak ko. Kinuna ni Papa, nga madaddan nga nagpungtot ti baket nga inanakit kinuna na ti kastoy. No aramidem ti kayat mo nga saan nga anamungan ti apo ko kanibing. Makisarita ak iti agtagikway ti pagadalan. Ket sanda nga awaten deta nga ide. Kabsat ko uray ak lakas la marunaw din nga asin. Makalwa akon ken uray ni Mama. Papa, uri sa dinno nga pagadalan ti pangipanan nyo kanya. Umanamo nga. No saan nyo kayat ni Ma'am, ken ni Ma'am, nga, mapanag iti pagadalan niya, pagadalan na. Saan tayo niya papilit? Kaya't ko ti makaadal, Papa.
Saan nga iti kalidad no klase ti pagadalan? Di mang tubing kanyak tapno ti kasta makaadala. Uri ka bababaan na pagadalan. Basta lakit di may baga nga makaturpo siya. So nga saan kuman na pagsisinubatan? Maduduguna yung tiriknak. Pangaasim papasan mo nga ipilit. Pakaasik iti amak ket napana konsimre iti kwarto nga pagiyanan mi ken ni Mama Manong Roberta. Himay ni Mama iti ayan ko ngaksang sangit. Inarakot na tinak. Agan anus ka. Agan anus ka. Hindi mga saan niyo layo na umay dito. Agpay sutingin ng mga saan na kaya maawa. Balikas ko. Ang tingin na desisyon ni Papamda ito eh. Ang movement nga nagkit-kit kinina. Iyawin na tayo ito. Kaslakayat na namin ka. Agsasayaan tayo. Suwawan na naman. Apay kastitigyan ko. Apay nga may ramraman at katinig mo na napasama. Nubunga akti. Sa bali nga pagte. Apay nga siyakyan ka. Apay nga saan na ito. Apay nga siya kita ti pakaibuntuunan ti pagmabalaw kay kas dapat nakagusto. Balikas ko nagsangsangit. Nagsinna ay ti inag. Nagtugawi ti ikin ti kakwe. Dito'y nga tinapaya na ti rupan. Ket kagitganday na. Manakanak na niya. Tigitinwana na. Gapu iti pakaasik ken ni Papa nag-enrollak nga rod iti sa bali nga pag-eskulaan. May isa nga public school tinangipanan ni Papa kanyak. Iti pa ng kuyog na kanyak tapno mapana kag-enroll dito'y nga kakastoy di iti balikas ni Papa. Baya mo, si kalangin kat pasensya ko. Amok nga nasaktan ka unay kariti balikas na mamakit ti kapsat. Ngayon mamati ako. Dumteng to ti aldaw. Dumteng to ti aldaw nga pagpaminsanin na ti panagbigbigkin ka. Kas kadaraw ng kapsat. Agan ayos ko yung kaitain ka ni Mama. Kwenta. Makaayos. Apay kin din niya na. Nupay kayo papanan na ti pan nakadirdir tinig na. Gapuking ka pa. Agan ano siya. Saan ka nga rin nagsangin? O sige. Mapantan iti department store na gumatangtang karita arwate. Ano rin pala ti arwate? Masapulmet kaya ti parang arwate, iti parang iti klase. Amok, dito ti may isa kariti, kanil-iliw iti agalan. No siya papagat saan? Siguro, kaputa, nagtao da ko no, anak-anak ti may isa dati akatulong no matulong. Niadaptar po ti bagi kiti kinakurapay. Saan mong ibabati bagi? Tiyak kayat nga ang ibigkas na. Nung kasano ti ka nga to, hindi ka kapsat mo. Kadabili ka ni Bing, masapot kas na ka ni Bing. Dahil tinarti kang muna na kalikagong ko, ay pabigbig ko iti publiko, kaya naging makamamo ka na ito. Nga adda ti anak mo, nga saan lang ang nabili ka ni Bing. Isuwa. Sursurong ti bagi nga, ialtas iti mas nanaglato. Saan kiti nga kas kunang magdalined ka kung anak na kagidati apat. Namuli ka babaen kinasudi ang pangmatek. Di ba naging nayan di ni Mama? So nga saan mo ibabati? Katangik di kiti kayat mo paraking ka. Ket mo,
kasapulan nga digiti kanginginaan arwaten pagairamanan digiti kagamitan. Aramitin nila. Saan ka nga iduma kada bili ka ni Bing? Eden. Daituyen tinururay ni Gisem kanididaan na lugan wenno di mauawagan ni vintage car. Naglukaten ti DRT Auto Restoration manibo di multi-awarded nga tagikwa ani Mr. Danilo Torres. Dito nga ramiden dati pa nakaisubliti husto ala nga ti lugan nyo manipod kawen nga rimwarti modelo na. Eksperto di kalidad nga trabaho manipod ka di empleyado. Malaksi di data ijaya na pa iti pa nakatarimaan ng iti modelo alugan nyo itinayin kalintigan na presyo. DRT Auto Restoration maniko di kadaanan aging ganin ni kabarwangan na modelo inda atensyonan. Ngarot ka kailan, mapantayon iti DRT Auto Restoration. Kukwakin matmatunan ni Mr. Danilo Torres inangyalat iti kangatuan nga pamadayaw iti kaudyan nga MIAS 2022 wenno Manila International Auto Show. Masarakan ti DRT Auto Restoration iti Biak na Baduy Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. JAMR Construction Supply. Naglukaten ti JAMR Construction Supply. Apakagatangan ka dagiti di kalidad, yem nalakati presyo na kasapulan, iti panagpatakder ka di balayo, when you anyaman na pasdek. Alis tulay nga sa pulen ti JAMR Construction Supply. Ada deto iti Suba Road, asirig ti mga to bridge. Di kay agpaudi, iti panakagatang di kasapulan nyo, kadagiti patakderyo. JAMR Construction Supply titurungen. Kenno kasapulan nyo ti opisina, di kiti negosyo, ada anda pa iti paupaan nga espasyo iti second floor ti JAMR Building. JAMR Construction Supply iti JAMR Building, Suba Road, paset ti Barangay 50 Butong, di Siyudad Tiluwag. Asirig ti mga to bridge. Nalaka ngem di kalidad a materyales, magatang iti JAMR Construction Supply. Irikadami di department store, Manong Robert. Ni papati nagpili kariti gatangik nga arwaten. Tilay nginubrak keti napan nagipada si fitting room. Talaga nga digiti nangingina ti pinili na. Dagiti di kalidad nga brand ti pantalon, blouse, ken sabsabalipay. Ore digiti bag, pakiramanan notebooks, Manong Robert, gapo ta ginatang mi amin idin. Nagyaman na ken ni papang, iri panangbayad na kariti arwatek pakairamanan digiti kasapulak. O anya anak ko, kaya't mo kaditi, mapan mangan iti panganan iti dati nga department store. Saanin pa? Ag-take out talayngin ta, maramanan met ni mama. Talaga nga sika, love na love mo ni mama, ma. Deta ti dayawit ken ka, ay ayati muna iti inam. Ori sakmet na patigunayan ni mamam kanya. No pa iso ti may kadwa nga, babae ti biyag ko. Aglalo kitadda ka nga, bunga ti ayanayat ni. So nga, amin nga kasapula man ako, ipay ko ken ka. No anya digiti, para ka digiti dua kabsat mo, ada bilikan ni Bing, isumit ti ipay ko ken ka. Sangkalatan nga tagtagarin, no anya digiti, ibalbalikas dakit ka. Siyaklaingin ti pagibagaam. Saan na ka nagtimek, Manong Robert? Awan ti amo kay sungbat, iri-ready nga balikas ni Papa. Mapantan pa, kahit kundi agawit.
Kahit ko na makita ni mama. O sige, mapantan. Ag-take out talata ni Timakan. Sige pa. Nagtuloy kami, kabsat ko. Ket bayat ti panagtartaray ti lugan, panpanunutek. No anyan to ti agbalin man nga reaksyon, digit idua ka kabsat ko. Pakairamanan ti bakit, nga ina ni apapa. When no apukmet ti na bakit nga saan na mayulbot, Manong Robert. Di makadanon kami di balay, kabsat ko. Adda digit idwa ka kabsat ko, iti sangot ti balay. Pakairamanan ni Lola Soledad. Idinto nga ti inakit manarimaan ti panagsibug na karigi masetas. Iman doni Lola Soledad. Kinibagpagana no anya digit irumbe nga sibugan niya. Di makadisag kami iti kotse. Nangig ko ti balikas ni Lola Soledad. Oy, Milagros. Nalabsam sa amin na sinibugan di ti Escarlatina. Sapasape ma. Saan nga ubra ti sadot ti aramidem? Kabsat ko deta tinay panapayag kanya. Kasla binaybaan latta ni papati, nangig naman ito di tinana. Idinto nga si mabat ni Bing, ni manang kubing kanya. Ket dito'y nga kastoy timpasabat na kanya. Wow! Branded! Nangingina nga arwaten, nangingina nga kagamitan. Ipaniknik deta, digiti bags nga nakaikargaan, digiti inatang mo nga pareti, panaglukat ti klase. Masayat meta, mapadasam ti agusari ti kasta. Maramanam ti biyag ti baknang. Nupay, anak na ka ti may sa katulong, when numutchacha. Balikas ni Manang Bing. Nagsubli ni Papa gapud agtuloy idin nga mapan sumrek iti ridaw ti balay. Immasidig ka na kami. No kayat mo ti kastamit Bing. Ibagam lae. Ngem, amok nga sikakit sabsabali. Kwarta ti dawatem tapno mapamoy gatang iti kayat mo. Ngano daduma kit aglabes pa iti kwarta nga dawatem. Iti kantidad ti gatangin. Medyo ada suswitik mo no siyak ti nga mangkit-kitakin ka. Balikas ni Papa. Dito'y nga nakapungtot ni Manang Bing. Kabalinan takpay na pabainan iti sangwanan deto'y nga mamirmiraot Papa. Deto'y anak mo nga anak ti muchacha. Apekit din niya saan? Ket saan met nga umiso ti aramid mo? No mamabain ka iti padam nga tao, ammumet nga awaten, no kasano ti mapabainan, aglalo no adda ti makaigapo, adda ti aramid mo nga sa ano ni Sobing. Natangke na balikas ni Papa sa nakinuna, sumrek ka ni den, kasaritak deto yung babae. Inserek ni Papa ni Manang Bing iti balay. No pay agkit-kit kumadetoy ket ginuyod na titakyag na Manong Robert. Indi sukmet digiti ginatang mi ket napanakim masidig ken ni Mama. Mama, siya kundi mangituloy ti panagsibog. Nabannukan. Nabasan ti arwatem iti linget ken naparparsya kang kapayen. Kabalinak detoy mapangkakit din nagsukat. No kayat mo, si kaeden, alaem ti timba, ta kargaam iti danom ket bagkatem nga isursur ka digiti masetas. Tapno matulungam ti inam, total, agpada kay met katulong minumutchacha. Kitaem ket naungtan pa yun ti apuko kanibing gapukeng ka. Gapu ti ilem na kariti nangingin aginatang yu iti amam. Agpapaos, balikas na. Idinto nga nakita nga ni Manong Billy ket napan nakinugtakugtaran dagiti bags nga nakaikargaan dagiti nagatang nga arwaten pakairamanan kagamitak.
Nagikisak manong Robert ket nagtarayak ka napan ng pidot ka dagiti naiwara nga arwatek nga ginatang mi ken ni papa. Pakairamanan dagiti school supplies wenno kagarmita iti pagadalan. Kasangwanan niya itultuloy tayo, ngay basa diti surat ni Den, nagyaman tayo ka rin sumaganad. Pagyamanan tayo ni Dr. Alan Taylan, iti St. Camillus de Lelis General Hospital, iti number 121, Zay Flores Street, Lawag City. No, darikrik na hindi iti bagiyo, kahit yung ikonsultar iti doktor, mapan iti doktor mapagtalkan, Dr. Alan Taylan. Thank you very much iti TMT Construction Company nga masarakan iti Barangay 48A, Kabungaan, North Lawag City, Lauden, ti Cabeza Elementary School. Aming nga construction assistance nga kasapulan nyo, manipod pa nakaplano ag hingga malpas ti kahit yung patakdi rin. Ag serbi asipukudno ti TMT Construction Company, babayan ti panagimaton, ti agtagikwa nga ni Honorable Pastor Telwin Tapawan, kaming ti konseho ti Ili ti Marcos. Thank you very much iti Pugad Lawin, Carvas Air Conditioning Service Center nga masarakan iti Balintawak Street dito Siyudad Tilawag. Adanda ka riti nalalay nga aircon technician tapno nornusen da ti aircon tilugan nyo wenwan niya man klase tilugan. Ti Pugad Lawin, Carvas Air Conditioning Service Center iti Balintawak Street, Lawag City. Kukuha kinamat batunan ni Engineer Neil Jose. Thank you very much kay ni Ma'am Elis Tamayo di Barangay 16, Bacara, Ilocos Norte, ni Mr. Onofre Durupa ni Wayanay, Hawaii, ni Ma'am Lani Corpus di Xiamen, China. Pagyamanan tayo pa ni Mr. Elvis Panabang kay ni Mrs. Mercy Panabang, Manibo di Pearl City, Hawaii. Thank you very much kay ni Honorable Joey Soriano nga kaming ti Sangguniang Bayan ti Ili ti Banggi. Blue House Beach Resort, nadalo sa lugar pagtitipunan ti pamilya ken papagayam, nalawa di cottages, adan pa di shower rooms, Blue House mismo akalaya beach, di kayag pangadwa, gaputan na saya at ken manakigayem ti agtegikwa, ken di agserbi ka na kayo, umno a lugar, pare ti dinto malipatan na parang titipon, gaputa si degi di baybay, bigat aldaw ken malem, nakalukat ang mga komudar ka na kayo, ti Blue House Beach Resort, masarakan di Barangay number 37, Kalayab, Lawag City, kukuha kinamat matunan da Mr. and Mrs. Rexy Buyat, Blue House Beach Resort, adaan ti makaawis nga glawlaw. Intayon kakailian, pare ti dito malipatan na panagraragsak ni Blue House Beach Resort. Pare ti reservation, tumawag ni cellphone number 0963 003282. Blue House Beach Resort. Padaanan ti sabalin tupay, anarag sa kaprumo, ken pangabakan, karirag kakadakkel pa premium nga maidanong ka na kayo, babayan ti Blue House Beach Resort, ini Barangay 37, Kalayab, Lawag City. Kalikagom mo ti makagatang kariri di kalidad. Imported nga arwaten para lalaki ken babae, pakiramanan ti ginubing ken nagtutubo, daytoy ti turungem. Melinda's Fashion Boutique. Magatang dito ay imported nga RTWs kaski pantalon para lalaki ken babae, shorts, t-shirts ken blouses. Ado pa'y pagpilian nga gowns sa babae, kastamet ten di ladies sandals ken sapatos. Adanda pa'y kariri cosmetic products, ore jewelries ken bags. Melinda's Fashion Boutique. Nangato ti kalidad di kitilako da, ngem na ing kalintigan ti presyo da. Melinda's Fashion Boutique, masarakan ti JMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City. Melinda's Fashion Boutique, imported nga arwaten para kingka ken iso amin. Melinda's Fashion Boutique, the home of high-quality RTWs. Melinda's Fashion Boutique, second floor, JMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City.
Narugyan ti klase Manong Robert. Naragsakak na daanak kadidi baro agagayem. Ngem kastoy manen ti timpora problema iti uneg ti balay nga pakipag naedan mi. Iti sidong di ti tattao nga saan na makaawat kada kami ken ni mamang ko. Api nga ipan mo iti kwarto nga bakante di ngato ni Eden papa. Saan mi nga kayat? Opat ti kwarto sa jay, kwarto ni Lola, kwarto mi ken ni Manong Billy, ket ti may sakit. Nakasagana di jay nga no, da sa nga ili mi ken ni Manong Billy, iso ti paginanda. E sa din pa iti pangpaturugan mo, pangpaturugan mi no, ipan mo ti basura nga ni Eden, iti nasao nga kwarto. Ken may sana may bagay ni Eden sa jay. Nangiga kabalikas ni Manang Bing. Saan nga da kayo ti mangisuro kanya? Amangan no, kayat mo manen nga ulitek ti panang kastigo ken ka, di dilawem di kiti nagatang nga kagamitan ni Eden. Pangtan ni papa, among papa, pulos nga di agmawmaw ti gurak iti dayta nga anak mo. Iso ti makagapuno apay nga kabalinan nakon nga pasaktan. So nga, agingga nga si bibiyaga ken agingga nga makitkita kiti dayto nga balay. Ikarike ka. Rumubrubrub ti gurak iti dayto nga Eden. Kinunanak iti pimanawen iti sangwanan ni papa, Manong Robert. Inasidgak ni papa ket kastoy digiti balikas ko. Pa, ori saan ako na mapanagkwarto iti ngato. Adamit amak ko. Kagurgura da. Ni Manong Billy, ni Manang Bingken. Ori ni Lola Soledad. Amangan nun ti aramidin da kanya. Nagsinnaay ni papa nga kasla maburiburan. Bakan temet ti servants quarter pa. Ti kwarto para kadagiti katulong yun. Sa jayak laingen. Sa jayak laingen niya agnetap no makapagrepaso at nga awan ti makaisturbo kanya. Insingasing ko kanya papa. Kinitanak detoy kagiddan manen tinaunigasin na ay na. Agan anos ka anak ko. Agan anos kayo kini mamang mo. Sige. Paurnos ta ti servants quarter manggata nga kiti review table mo. Sadya ka nga agnaen. No kasapulan na pa ikak ti air conditioning unit. Aramidek. Nakaluwaak Manong Robert. When kabsat ko. Jack na igawid ti panagarubos dagiti luak. Iriday di nga sungbat ni papa. Iti singasing ko. Napatuloy nga rod ti desisyon ni papa babayan iti singasing ko. Napaurnos ba city servants quarter wenno kwarto para kadagiti katulong Manong Robert. Nalawa ba sit deto Ket makaumanayon na pagyanak. Amok nga kalikagom met damamakin ni papa ti agwaywayas. Isu nga inanusa kon tinapan iti servants quarter nga adda iti mismo nga asideg ti kusina. Kabsat ko. Dito'y pa'y nga mabali na matulungak ti inak, no kasta nga, agisagana ka iti pamigat, iti parbangon, ngamin ket naruwama ka agririing amasapa, Manong ko. Nayalaan nga ro ti air conditioning unit, ti kwarto nga pagyanak, review table, nasukatan digiti kama, kari napipintas metlaing nga katre, kabsat ko. Nagyamanak ken ni papa, Manong. Awan tinagbali na problema iti panagadal. Naragragsakan ni papa tunggal ipakitak dagiti grades ko kinkwana tunggal panaggiitet itiki reporting card kabsat ko. Bayat tinasao nga school year ditoy nga timpermanente sa bani nga problema kini Manong Billy nga adda iti second year college, kabsat ko. Ngamin ket masansan niya saan asumang sangpet.
At dadi iti rabii nga padpadaanan ni Papa, ngem saan na nga mauray. Agingga nga iti may sa abigat. Agrubwata ki din when rumwara ko iti balay nga mapan iti pagadalan. Agsarita idi da Papa kini Lula Soledad. Nibili mama saan ka di manera si Mang Peti di rabii? Awan, sana si Mang Peti. Nakalakpay lang ti kwarto na iti tugtugig iti bigat. Awawaga kit saan nito sumumbat. So sigurado saan man na si Mang Peti. Anyaya ti papaspasama kiti deto yung ubing. Agdamag ka pa lang. Ang mga no problema na ti kaadda di kiti. Dua. Ti pinututa makatulong. Kenti anak mo itirwar. Ngayon kabalay mo pa ikit din ka na kami. Ang mga no iso ti mangburburibur iti panunot ni Billy. Iso nga. Masansanin nga sana sumang Peti. Masansanin nga digiti gagayim na ti kakuyog na. Agpanunot ka. Agpanunot ka, Ben. No kayat mo agsubli ti nasimbeng ken naurnos nga sitwasyon tayo. Pakirmanan digiti duwang anak mo. Pagtalawem da milagros ken ni Eden. Pagtalawem ida iti dayto nga balay. Ngamin ket saan da nga may kari nga agnaed iti dayto. Gaputa saan ko na madairan dagiti balikas ni Lola Soledad. Jakon nagpadlaw ket naging inayad ako na rimwar. Timmanaw akon tapno mapanakon iti pagadalan. Iti pa nagtartaray ti tricycle nga nagluganak kas lamang mangig ko dagiti balikas ni Lola Soledad. Nga nasken nga agtalaw kami gaputa saan kami nga maikari iti nasao nga pagtengan. Diyos ko pa nga asim tulungan na. Ikanak niya da adupay nga pigsak na mangawat ka diri kakastoy pa nakapasakit. Ikan na kami nga agina ti puwersa tapno ti kasta makabalinan mi digito ya pa nakairumen. Pangaasim Diyos ko. Karabiyan na Manong Robert, mayati diti pa nagrepasok ka diti asignatura. When no digiti leksyon mi ka di nagduduma nga subjects ko. Idi mangig ko ti pa nagsinsin nung batda Papa kani Manong Billy, iti mismo nga salas. Ininot niya rimwara kung no naginaya da ka rimwara. Nagturungak nga ro diti ridaw ti kusina tapno makitak ti mapaspasama kiti pan nakasalas ti balay. Dito'y nga agsinsin nung batda. Ken dito'y met nga imbaga ni Manong Billy no apay nga agbalbalnog. Gapu kano iti saan na nga pan nakairusok nga adna kami iti pagtenganda. Ket basol mi kano no maperdi ti konsentrasyon na iti panagada. Inpeteng met ni Papa nga saan nga mabalin nga agbalin a rason. Iti pan nakaperdi ti konsentrasyon na ti panagadal na ti kaadami gaputa saan mi metabibiyangan. Adda kanumet laking kwa na ti kontrol no talagang ipasnek na wenno saan. Ngem talagang ipapilit ni Manong Billy nga problema na kami ken arig na kasla sabidong kami ken kwa na nga adday ti mismo a pagtenganda. Jakmanen nakaturog iti daydi nga rabii nga nang pampanunot kadagiti nangeg ko kariti nagaon iti ngiwat ni Manong Billy, Manong Robert. Nasugpit di kiti mata kiti daydi aparbangon iti agtugtug ni Mama. Eden, nakaluto ako na nako, api nga saan ka nga nasapa nga bimbangon ita. Balikas na nga day tirwar tiridaw. Inino ta bimmango na kimasidega kitiridaw ket linukatak. Oh, api nga kasla.
Napuyat di iti matam. Agkurkuri demdem da. Ado ngamin ti rinebyok mama. Nag-review akta. Kaya't ko ti makasabay ka di iti nalalaing. Kastaya, ang imsam mo mitunay nga. Palaluan ti agpuyat anak ko. Saan unay nga palaluan? O remit da kayo ma. Saan yung unay nga palaluan ti agpanog? Mariknak. Napanalo ti bambanog yun sumangpeta kiti balem. Agkutong kayo pekit din. Anya aya di iti papatrabaho da kada kayo na awang kami kit ni papa diti balay. Saan kami din na matulungan yamin? Saan mo nga pakadanagan? Kabalinak deta. Tungtung paklek-laeng ti pakaasi ni papam. Nga, masapo na makikoperarak. Agano saknoan niya di kiti aramiden da. Barbaring isukano ti mitsawin no. Rason tap no maawat da tantumet laeng. Deta ti kang kanayon nga ibagbaga ti amam. So nga, ore si ka anak ko, ore no anya ti mangmangig mo. Pastor kemi ti may sa alapayag mo kin parware mi ti sabali. Saan mo idang nga pampanunutin? May kan tamangang kan. Napanakitain nagtugtog iti kwarto da bilikin ni Bingim. Sanda mi ta sumungbat. Tapno kuma magandan. Amok nga sanda ka kaya takagiddan. Iso nga si kanti umuna. Dati-dati si kati kanayon na maudi gaputa. Di da ka ngayot kaya takagiddan. Si kati umuna itan. Total di damit pa'y bimangon. O sige, isagana kong tilamisaan tamangang ka na. Kino na ni mama? Simreka kiti kwarto, inornos ko tibuk kumanong Robert. Napanak nagdiramos, kalpasan na, rimwarak ket napanak kong simmango, iti lamisaan na panganan. Arig na karugrugik pa'y laing timangan, kabsat, idi. Sumunga din ni Manang Bing, ken makapungpungtot manen. Hoy, Eden! Saan aya nga imbagakin ka nga saan ka nga makigidgiddang kanya kamangan? Jak matilmon ti kanek no, kasangsangok ti basura akasken ka. Api nga si kameten ti muna. Kinuna nakabsat ket ginamatan na ti plato sana impurwak. Itilikudan ni mama. Nakigtot ni mama. Nagtarayak nga na pa ni ti ayan na gabuta. Amkik idino, dangrannak pisikal ni Manang Bing. Bing, pangaasi manak ko. Saan mo ko mga dangran ti anak ko nga ni Iden. Pinaunakon nga nangan gaputa te imay ka tinugtog iti kwartong pakairamanan ni Manong mo kat saan ka matisimbong ba? Tapno saan kayo nga gigitdan isun ti pinaunak gaputa iso ti mo na nga nariing ko. Pangaasin, saan mo ko mga dangran? Pinmasideg ni Bing kada kami Manong Robert ket dagduaan na kami nga nagsasawan. Isakit mo ti anak mo gaputa pada mabasura. Kenwen kayam, di la mabalin. Di la mabalin nga agtalaw kayo ni ti dehto ya balay. Gaputa da kayo ti rason no apay nga nagbalinen nga nariribok deto. Kitain niyo ni Manong Billy. Saan na nga konsentra ti panagadal na gaputi rurod na nga makakita kada kayo. Saan pa'y namang mangan dito yung balay? Ken man nga sumangpet. Siya kunti agpakaasi kada kayo. Pumanaw kayo. Saan kayo nga maikariti dahito yung balay? Basura kayo iti dahito yung pagtaingan. Kalpasan digiti nga kakadam sa kabalikas. Makasair ken mang salbag itirik na ti may nga tao nga kaskada kami ken ni mama. Kinargaan na ti plato na iti makan ket timmanaw ket napangkanunangan iti mismo a kwarto na. Gapot saan na kano amatilmon ti kanen na no makitkita na kami. Inararakot na ti inak kenin pakpakasi na nga ganano sa. Adda kami ti kasta sitwasyon idi sumungad ni papa. Nakita na ti sitwasyon iti kusina. Tiniwara nga si daen kininapoy ken ti plato anawara.
ken ti panagin inarakop mi ken ni mama. Saan kami nga makapagulbud ken ni papa, Manong Ruben? Siyak ti nangilawlawag iti amin, ken siyak pa iti dimawat iti dispensar no apay nga kasta ti langa, ti kusina iti daydi agundaway. Sorry, ladingitek. Pinaunanak nga minapinakan ni mama. And dati-dati umuno na manang bingkit ni Manong Billy. Pakaramanan ni Luna sulit at nudagtuma. Ngem gaputa saan da kanumet nga nariingit ay mapan nariingit ida. So nga pinaunanak ko na mga. Isumit din tinagpungtutan ni Manang Bing. Inbarsag na ti plato nga nagdaong karigiti kanekit. Nawarakit na iwarati si daing kitina po. Nagsinaay manen ni Papa, Manong Ruben. Agingga nga kastoy di nagaon nga balikas ken pana. Agananos kayo. Ladingitek ta. Saan kayo mitten nga mailaban? Agtultuloy mitten ti panangidagdanan isket panangirurumenda ka na kayo. Ungemam mo, agkulpan tumit laing ti amin. Agan-anos kayo, Eden. Agan-anos kayo, milagros. Kinuna na nga arig na makaluan ti amak. Nga banag nga nakaalut-utan met ti asik kenkwana, Manong Robert. Dimegdig ti sitwasyon ni Manong Billy, Manong Robert. Agingga nga iti may sa amalem, sang-sangpet ko idi nga agga po iti pagadalan. Nadanon kong agsinsinungbat da Manong Bing ken ni Manong Billy ken ni Papa. Ket kas manen ti dati, ti manen pagsinsinungbatan da ket isuti, kaadami ti dayta nga pagteengan, ken ni petpeting na ti panang patalaw na kada kami. Saan da nga napuutan ti idadating ko kabsat ko. Ngem gaputa kasla rumaba ti sitwasyon ket adda plano wenno makitak nga aksyon ni Manong Billy nga mang daruros ken ni Papa. Iggem na ti may sa botelya ti serbesa kabsat ko. Nagtarayak ket nagpatingaak iti nagbaytanda. Idi pa nang ibaot ni Manong Billy iti botelya. Napagamudan na ti teltel ko, Manong Robert. Ket di ta kabsat nga jakon napuutan pa'y dagiti simmaruno apasanga. Idi agsubli ti puot ko inwaras ko digiti matak. Ada giti uneg ti may sa kwarto. Natangad ko ti suwero iti aking kanigid nga takyag ko wenno ngatwen ti aking kanigid nga takyag ko, Manong Ruben. Pinilit ko ngayon mulagat digiti mata. Ti inak ti anday ti abay ti katre. Ngayan ko. Ma, ano ti napasaama? Balikas ko. Naawa ng katipuot gaputa. Namalo ni Billy ti teltel mo anak ko. Linagip ko ti pasamak, dito'y nga naan ninawak, ti pagteng Manong Robert. When kaya, gapoy ti ayat ko nga, sana madangran ni Manong Billy ni Papakit, nagtaraya ka nagpating nga ngem siyang benten din ang baon na. Naarinuknukak, naudin nga nariknag ti sakit, hindi ba nagliso ti botelya ti teltel ko mama. Ano ko na ti doktor. Masapul ka no nga, maobserbaran ka. No, dati, dakis nga epekto na iti, pag-imiti pa nakamalum iti botelya. Mama, masapul siguro nga talaga nga pumanaw tayo ti impyerno nga balay.
Amang ano, dakdakis dun ti mapasama. Amang ano, dakdakis dun ti marami, dun ti sumarunok at si kandag pali na biktima, hindi kasi anak ko, mag-anos ta. Diyak kaya na pergent ti karikit ti amam nga agano sa nasaksakit pa, hindi kiti paspasarik tong galawang kayo kin ni papam. No daduma, dangran ni mamasulitan, tungpain mo nupuntaran na. At dapay na minsan idingin, durunak ni Billy kit na panan, na iparusisi ka. Apay nga saan mo nga ibagakin ni papa? Apay mama, saan na lang ko? Agano saklatan. Kaya't ko nga tong palin ti karikin ni papam nga agano sak. Kaya't ko nga awaten no paset ti dusak na ito ino, ipailang nga panangguli binigayin ko. Ti panangaklon ko ken ni amam. Papagayam san tayo nga may lipas nga may basa ti surat ni pagayam tayo Eden. Anya ti agbalin niya, gasap da. Awan to ka din ti panakalawlawag ti panunot ti imununa a pamilya ni Ben nga ama ni Eden. Padaanan niyo papagayam ito nubigat, awisin na kayo ang kadanggay mga manen iti programa tayo tinapalabas. Dahil nga rin ti pagayam yun ni Robert de la Cruz. Iti technical control ni SK Chairman Maki Paulino Agustin. Iba timin tinatali na ay nga malim ti Biyernes papagayam, agyaman kam tingkay panagbuya, ken panagdingeg. Tinapalabas. Namulit ti agdama bawen tinapalabas amang sangal ti masakbayan. Day di napalabas na nakaibinggasan da balegi ken panakapaay. Anangasot ken liday, ket naibuyog sa innek, ana magarubos na paitalulwa. Ngemkas nakaparswaan ti lubong, umbaas tinagtangi pasipnget ni Rabi. Tumpar anaraar ni barungag sapa tapno umungar baru anamnama. Namnama asubad ni napait anapalabas. Ket may buwang da isem ken garakdak, kagiddan ti panaglunit tinauneg ken na sa emasugat. Tinapalabas.